José Lobato sente dúvida bainhira apoia Lere Anan Timor ho Lú-Olo ba Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. José Lobato, oan husi Komandante MSF FALINTIL no eis-Prezidente Repúblika, saudozu Nicolau dos Reis Lobato, hateten ida-ne'e durante serimónia deklarasaun Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timor ba kandidatura Prezidente Repúblika iha Osuáriu Ainaro, loron 5 fulan Fevereiru tinan 2022. Ha'u tenke konfesa ba ita-boot sira hotu. La'ós fasil. Tanba ita-nia aman-rua tenke avansa nafatin. La'ós fasil. Dilema ida ne'ebé ha'u ho alin sira sente. I dala ruma dilema mós balu ne'e mós sente. Maibé mós ha'u apela ba ita hotu ho konsiénsia ida. Rasik tenke deside votu ida. Labele depois tuur rua ke hotu estraga ita-nia votu. Nune'e José Lobato husu atu respeita malu nafatin, no labele iha tan insulta malu, tanba Timor ida de'it, la iha loromonu no lorosa'e. Labele insulta malu. Ha'u mós lakohi rona ita komesa sai rasizmu. Orsida ne'e, ó árabe, ó mestisu. Ita hahú ida-ne'e, ita loke komesa dalan fila fali, ó loromonu, lorosa'e. Labele, eleisaun hotu tiha ona, ita tenke fila fali hamutuk. Hanesan kadalak suli mutu fila wai-inan. Wai-inan tama malu sampai tahan. Atu hala'o ida-ne'e lalika dook, banati tuir ita-nia aman. Tanba ita-nia aman Lere ha'u sempre observa fuan boot duni. Reportajen Ada Xaviera, Televizaun Timor Post.